Ih hnoi se gorngv zeiz ninh mbuo Tin Beiv Deic Mengh lungh yangh ndau baeqc, gorngv ninh mbuo i hmuangv zoux ziangh fu-cai Iu-Mienh. Liuz nor, ninh mbuo maaih waac mbuox taux ziangx ziepc luoqc mienh muoz yiem go yiem fatv, yie se ninh mbuo yaac maiv guangc ninh mbuo waac, maiv guangc ninh mienh nyei waac. Yietc zungv guangc jienv kuv ziangh hoc diemv go yangh go, cing-jaa maengx. Ninh mbuo zien nor horpc zuqc oix zuqc mingh taux ziepc dauh cuotv dauh nyei cing-jaa nzunc hmien buangh dangh, nanv dangh buoz, laengz dangh mbi zingh. Ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih za'naaiv yaac zoux dauh jangv nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo mv maaih dauh dauh haih mingh duqv taux ninh mbuo nzunc hmien buoz, ninh mbuo yaac zoux cing-jaa maiv duqv hnangv yaac haih jiex. Mbuo guaiv mueic yaac kouv weic zuqc mbuo guaiv ziuh wuov, mbuo mv hnangv loz-hnoi yiem guaiv ziuh wuov. Ih hnoi mbuo taux naaiv domh deic-bung daaih, se daaih oix zuqc yangh cou nyei jauv-louc. Tov mbuo yietc zuangx cing-jaa oc nyei wuov mienh maiv haih mingh mv taux mbuo nzunc.